Tasiilami Alivarpimmiit meeqqat pillugit kommunimut nalunaarutigineqartartut ilaat suliarineqarneq ajorput. Suliarineqartartulli ilaat kukkusumik aamma suliarineqartarlutik. Nalunaarutigut tamarmik iluamik qanoq imaattorneqarneq ajorput, suliarineqarneq ajorput pissusissaatut. Tunumi meeqqat atugaat ilungersunartut pillugit ippassaq sammisagut nangillugit Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tasiilami Alivarpimmi atuartut arlaqartut angerlarsimaffimmi atuarfimmilu ajornartorsiuteqarput. Taamatullu atuarfik kommunimut nalunaaruteqartariaqartarsimavoq. Meeqqat angerlarsimaffimmi atuarfimmilu ajornartorsiuteqartut siorna katillugit 47 atuarfimmit kommunimut ikiorserneqaqqullugit nalunaarutigineqarsimapput. Ukioq mannalu qaammatini tallimani siullerni katillugit 44 nalunaarutigineqareersimallutik. Meeqqat nalunaarutigineqartut ilaat siornatigut arlaleriarlutik nalunaarutigineqartareersimapput. Atuarfilli naapertorlugu nalunaarutigineqarnerit kinguneqartarsimanngillat. Tasiilami meeqqat ikioqqupput. Meeqqalli atuarfianiit kommunimut nalunaarutigineqartartut ilaat suliarineqanngitsoortarput. Tamannalu Tasiilami Alivarpimmit erloqissutigineqarpoq. Meeqqat atuarfianni atuartut ikioqqullutik namminneq saaffiginnittarput. Meeqqat namminniivillutik saaffiginnittut amerlapput, ajornartorsiutigisatik tunuarsimaarutigisinnaajunnaaqqaramikku meeqqat ilaa naammatsikkaangamik ajornartorsiutiminnik. Kommunimullu nalunaarutigineqartut amerlanerpaartaat atuarfimmeersuusarput. Suliarinnittussalli naammanngimmata suliassat ilaat naammassineqarneq ajorput. Nalunaarutigut tamarmik iluamik suliarineqarneq ajorput pissusissaatut. Pisoqartarpoq ilaanni kukkusoqarluni ilaatigut. Meeqqat kommunimut saaffiginnissutigineqartut ikiorserneqanngippata kingunerlorujussuarsinnaasarpoq. Maani atuarfimmi pissusissaatut ilaatigut atuartoq inissisimaneq ajorpoq. Meeqqap atuarninimi paarinissaa imaluunniit malinnaalluarnissani aamma pinngitsoorsinnaasarpaa. Tasiilami Alivarpimmi meeqqat atuartut 446-upput. Taakkunannga 236 angerlarsimaffimmi atuarfimmilu ajornartorsiuteqartutut atuarfimmit nalilerneqarput. Atuarfimmilu skolefii, tassa meeqqat immikkut oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisut saaffigisinnaasaat, sapaatit akunneri tamaasa meeqqanit 35-nit saaffigineqartarpoq. Inuk ataatsip taamatut inissisimanngitsuunera maani sakkortuuigingajattarpaa taassuma taamatut oqaloqatiginnittartup. Aappaqarnissani pisariaqartittorujussuugaluarpaa. Meeqqallu ikiorneqarasuarnissaat ujartorneqarpoq. Imigassamik ilaatigut ajornartorsiortoqarpoq. Atornerlugaasimaneq annertusinnaasarpoq. Aaqqiissutissaqarniaraanni iluamik oqaloqatigiilluartoqartariaqarpoq, inuit akornanni oqallittoqartariaqarpoq. Suleqaterput Pipaluk Høegh Kommuneqarfik Sermersuup allaffeqarfissuata Rådhuspladsip silataaniippoq, kommunalpolitikerinik pineqartoq pillugu oqaloqateqassalluni. Tassa taamaappoq, Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat marluk maani nikorfaqatigaakka, tassaasut Poul Hansen taavalu Peter Davidsen. Poul Hansen, illit siullermik. Tasiilami meeqqat ikioqqupput, meeqqallu atuarfianiit kommunimut nalunaarutigineqartut ilaat suliarineqanngitsoortarput. Tamanna pissusissamisoorpa? Soorunami pissusissamisuunngilaq, taanna soqutigisariaqarpoq. Aamma taakkunani taaneqartuni suliakkissutigineqartut tamarmik suliassanngorlugit, pilersaarusiorlugit aallartaarneqarnikuupput. Tassa taamatut oqaaseqartoqarnera soorunami ajorinngilarput. Aamma uagut nammineerluta isitsinnut takuarput aamma kalerrinneqarpugut suliassat tamaavimmik pilersaarusiorlugit aallartinneqarsimasut. Uani eqqaarusuppara aamma Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigalugit, suleqatigalugit, allorissaaqatigiippugut, taakkua suliassat annertuut millisarniarlugit. Politikkikkut taava ilissi kommunalbestyrelsimi ilaasortatut qanoq taava iliorniarpisi? Soorunami suna tamarmi isumaqatigiissusiorneqartarpoq, aamma uani suliassat inunnut tunngassuteqartut isumaqatigiissusiorneqartarput, suliassat assigiinngitsut tamarmik pilersaarusiorneqartarput, pilersaarusiornerat naammattikkaangata suliassanut sulisunut tunniussuunneqartarlutik. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq illuatungiliuttullu tamatta ataatsimut suliarissagipput taakku. Taava eqqumaffigivarsi tassa taamatut pisoqartarnera? Tassa soorunami pisussaaffigivarput politikeritut malinnaatinneqassalluta, politikeriusugut malinnaatinneqanngikkutta susoqarnersoq sianiginngutsigu issianerput asut isumassaqarsimassanngilaq. Taamaammat pingaarutilerujuuvoq isumatitsisut tamatta uatsinnut tunniunneqartut aamma suliassanngorlugit suliareqqissallugit. Taava Peter Davidsen, illit Siumut sinnerlugu tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortaavutit. Qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Tassa ukua atuarfeqarfinninngaanniit naaruteqarnerminngaanniit iliuuseqarnissamut saagit taakku pineqartut. Isumaqarpunga taanna sukumiinerusumik piaartumillu aaqqiiffigisariaqartoq, Poul oqarpoq suliaq aallartisarpoq. Taava pingaartutut isigivara nalunaarnerminngaanniit suliaq sivitsorsarnagu saagit ingerlat sukkasuumik aallartinneqartarnissaa isumaginninnermut naalakkersuisoqarfik pisariaqassapput suleqatigilluinnarlugu aallartinneqartariaqarput. Saagit sivitsoqaluttuinnartillugit, tassa suliat sivitsoqaluttuinnartillugit oqimaalligaluttuinnartarput, taavalu meeqqat pineqartut eqqorneqartut suli anniaataa annertusiartortarlutik. Sukkanerusumik suleriaaseqartariaqarpugut kommunimi. Taava imaattoq uani ilanngutassiami takoqqammerparput Tasiilap atuarfiani skolefirmaat meeqqat saaffiginnittartut sapaatip akunneranut 35-usartut tassa amerlasoorujussuupput. Skolefirmaat amerlineqarnissaat Tunumi sulissutigerusussinnaaviuk, aningaasaliiffigerusussinnaavisiuk kommuniminngaanniit? Soorunami iluaqutaasut tamarmik ingerlateqqinnissaq kissaatigisarparput. Aamma isumaqatigiissusiortarpugut pilersaarutit naapertorlugit, taamaattoqarnissaanillu soorunami iluatsissimappat, taava iluatinnartut taakku iluatsiffii ingerlateqqinnissaat uagutsinninngaanniit inassutigineqartarput. Taamaammat aappi soorunami. Taava aningaasaliiffigeqqikkusussinnaavarsi skolefirmaat soorlu ataatsimilluunniit amerlineqarnissaat? Tassa uani pisariaqartitsineq naapertorlugu taamaaliussaagut, aamma isumaqarpugut taanna isumaq kusanartuusoq iliuuseqarfiusimasorlu isumaqarpugut kusanartupilussuarmik inississimasoq. Tassa maanga uteqqissaagut, kommunip iliuusissatut siunnersuutai ilai takoqqaalaariartigit. Kommuneqarfik Sermersuup Tunumi inunnik isumaginnittunik ilinniarsimasunik suliussaqartinniarnini ajornartorsiutigaa ilinniarsimasunillu suliussarsiornermi iliuusissatut takorluukkat ilaatigut makkuupput. Sulisumut ajunngitsorsiassatut takorluukkat arlaqarput, ilaatigut atorfinittut akeqanngitsumik ineqartinneqarsinnaapput angallateqartinneqarlutik, siunnersortitulluunniit atorfinitsinneqarsinnaallutik. Taassuma saniatigut piffissani aalajangersimasuni suliartortartunik atuutilernissaq takorluukkanut ilaavoq. Du er nødt til at tænke lidt kreativt. Allatut ajornartumik isumassarsiorluta eqqarsartariaqarpugut. Aamma isumaqatigiissutit ilaanneeriarlutik parnaarsimasutut ittaramik suliassanut oqimaatsunut imaluunniit avinngarusimasumi tapiissuteqarsinnaanerit eqqarsaatigalugit periarfissaqarpallaarata. Tamakkuuppullu soorunami Namminersorlutik Oqartussani aammalu sulisut peqatigiiffiinik oqaloqatigiissutigisagut. Selvfølgelig noget, vi også er i dialog med selvstyret om. Inunnik isumaginnittutut ilinniarsimasut naammattut Tunumi sulilernissaat anguniarlugu akissarsiassat saniatigut ajunngitsorsiassat qaffanneqarnissaanut isuma qanoq illit isumaqarfigiviuk? Soorunami taanna tupinnartuliaanngilaq, aamma ukiorpassuarni massakkut nalunngereerparput qineqqusaartartuusugut arlaleriarluta taassuma piluarsiivigineqarnissaa inassutigisarparput taama, tassami tamatta ikiorusupparput taamaattoqarnissaa. Uani isumaqatiginninniartartut tassa Namminersorlutik Oqartussat, kommunit taavalu aamma peqatigiiffiit, taakkua inunnut isumaginnittunut peqatigiiffiat peqatigeqqissaarlugit allorissaaqatigeqqissaarlugit isumaqatiginninniartarput. Tassuunatigut aningaasarsiat ajunngitsorsiassat tamarmik tassani inissinneqartarput. Inatsisini allaqqareertut taakkua pinngitsooratik taamatut maleruagassaqartillugit taamatut ingerlassussaagut. Akeqanngitsumik ineqartitsinerit aammalu angallatimik atorsinnaanissamut neqeroorfigineqartalernissaat Tunumut suliartorusuttut. Taanna siunnersuut kommunimiit akissaqartinneqarpa? Soorunami aatsaat taamatut tusarpunga, taamaattoqassasoq. Soorunami isumaqatiginninniarnermi taakku aatsaat anguneqarsinnaapput, imaaliallaannaq oqarsinnaanngilaa ilumut taakku oqqissaasariaqartut. Soorunami nalunngilarput pitsanngorsaassariaqarpugut aningaasarsiat tungaatigut, atukkat tungaatigut, suliffiup pilerinartuunissaa soorunami oqilisaaffigissagutsigu tamakku ilaatigut imaassinnaavoq neqitalerineqarsinnaasut, kisianni massakkut taakku aatsaat tusarakkit annertuumik eraaseqarfigisinnaanngilakka. Tassa ingerlatsivinniit tassa siunnersuutigineqartut. Aap, tassa soorunami uani peqataatippagut, peqataapput selvstyre, Nammineq Oqartussat, kommunit taavalu peqatigiiffiit, taakku pingasuullutik isumaqatiginninniartussaapput. Aap, Peter Davidsen, akissarsiat saniatigut ilinniarsimasunut Tunumut suliartornissaa qanoq pilerinarsarneqarsinnaava? Tassa Poul ilaatigut oqaatigereerpaa isumaqatiginninniartarnerit taakku aamma inatsisitigut malinneqartussaapput. Kisianni aamma uagut isumaqarpugut Siumuminngaanniit ukiamut budgetilerilluta aallartissaagut tassa missingersuusiorluta. Tassani assigiinngitsutigut eqqartorneqarsinnaavoq, suunuku periarfissaasut, taamatut kajuminnarsarlugu Tunumi atorfinittarneq. Aamma tassunga atatillugu isumaqarpunga pisariaqarluinnartoq, inunnik isumaginnittut, tassa socialrådgiverit kattuffiat peqatigilluinnarlugu suut atukkat qanorlu iluarsaakkutsigit, kajuminnarnerulernissaa Tunumi suliartornissap orninniartariaqassavarput. Qujanarujussuaq maanngaanniit. Før klokken 5 herude ved Svanemøllen station og ved B93. Angut kalaaleq 29-nik ukiulik Københavnip politiivinit ullaassaq tigusarineqarpoq toqutseriarsimasutut taamatullu pinngitsaaliilluni arnerisimasutut pasineqarluni. Arnaq 38-nik ukiulik Københavnip ilaani qasujaallisarluni arpattoq qunusaarlugu orpikkat akornannut toqqoriarlugu niaquatigut ilisimajunnaassutigisaanik annersarneqarpoq allunaasimillu qiminneqarluni. Kingorna arnaq ilisimanngitsoq atisaajariarlugu pinngitsaalillugu arneriffigineqarpoq. Assiliiviit nakkutilliissutit atorlugit pasineqartoq Københavnip politiivinit ingerlaannaq ilisarineqarsinnaasimavoq. Pasineqartoq kalaaleq 29-nik ukiulik Københavnimi angerlarsimaffeqanngitsut ilagaat unnuarlu nalunaaqutaq pingasut qaangilaaraa tigusarineqarluni. Taarsiarsaartalerpoq. Savituullu isai unnuami tappinnerulersuusilerput innuttaasunut toqqissisimanngissutaasumik. Nuummilu savituuaqqat ilaat niviarsiaqqat nukappiaqqallu 13-inik 22-llu akornanni ukiullit biilinik umiatsiamillu aallarussisimasutut pasineqarlutik politiinit marlunngornerup ullaassaani tigusarineqarput. Sulianut atatillugu inuit sisamat politiinit tigusarineqarlutik killisiorneqarput. Taakku iperagaareerput politiillu paasiniaanertik suli ingerlappaat. Nunatta Politiivini tusagassiinermut akisussaasoq Henrik Madsen KNR-imut oqarpoq. KANUKOKA-p siulittaasorisimasaata Palle Jerimiassenip tunuarnerata kingorna Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaanit Simon Simonsenimit taarserneqarpoq. KANUKOKA-llu allaffeqarfiata Maniitsumut nuunneqarnissaa aalajangiussimaneqarluni. Kommunillu kattuffiata KANUKOKA-p qanoq iluseqarluni ingerlariaqqinnissaa suleqatigisatap oktoberip naatinnagu siunnersuusiortussanngorpaa. KANUKOKA-p qitiusumik allaffeqarfia una tunineqareerpoq. Allaffeqarfissarlu nutaaq Maniitsumi qamaniittussaq piareertareerpoq. Kattuffiillu siulittaasortaava Simon Simonsen isumalluarpoq. Allaffeqarfissaa tassa piareersimavoq. Kusanarluinnaqqissaartumik peqitsersugaq. Taamaammat ajornartissaqartiivinngilara uanga aamma siulersuisut maannakkut ataatsimeeqatigiit KANUKOKA-p siunissami Maniitsumi inissisimalluni ingerlaqqinnissaminut ingerlaqqinnissaa. KANUKOKA-mili sulisut pingasuusut suli qamani allaffeqarallarput. Decembarimili illoq Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqassaaq. Sulisooreersulli Nuummi suliinnarusuttut Maniitsumut nuuttariaqanngitsut siulittaasup oqaatigaa. Sulisut